Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini pagi hari suasana di Jakarta Utara, Kelapa Gading. Hujan deras. Hujannya deras sekali nih. Ya, kemungkinan akan banjir hari ini di Kelapa Gading. Hujan boy mana? Gas hujan mana? Oh. Ada petikal bang? Empat nanti. Tapi tadi tempat dipakai dari barangnya. Jadi macet gitu baru masuk. Saya itu yang bukan pertama siap bagus. SD B berapa? B2. SD 2. SD2. Oh, W ya? Iya. Nanti kiri sebelah kiri bang ya? Ini sebelah kiri. Iya. Ya.
Dulu. Hujannya semakin terus, anginnya kenceng. Kemungkinan akan banjir. Iya bro, sama banjir kalau gitu. Pagi hari awal tugas langsung diguyur hujan kawan-kawan. Sekarang lagi dijaga pintu utama keluar masuk mobil. Ada layarnya di sini. Kartu identitas kita tahan di sini semua kartu identitas. Banyak sekali ini. Oh. Ini namanya Sofian. Oh. Kartu identitas titip, Pak. Bos. Siap. Lagi live nih, yang masih mulu, lagi live. Ini Pak. Ya Bang, kartu identitas titip Bang. FB2 nomor 22. F? FB2 nomor 22. Iya, FW2 di sini. Lagi Belok kiri Bang ya, sebelah kiri. Yuk. Jangan lo, mau balap itu. Mau. Hah? Jangan balap. Belok kiri depan tuh Pak. FO. Belok kiri tuh, belok kiri.
Siap, siap, siap. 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 Pakai dulu. Lagi dokter. Siap. Tuh, udah begini saya kencing lagi. Kacau. Aduh. Hujan semakin deras. Banjir, banjir. Iya. Hujan deras banget. Nah, ini tamu. Nah, KTP tinggal, Bang. Oke, Bang. Ini hujan, Bang. Ini gimana? Ini nanti banjir nggak, Bang? Ini jadi banjir, Bang ya? Soalnya deras banget hujannya nih. Aduh. Kelelap dong pada di, Bang. Iya, biasanya Kelapa Gading begitu, Bang. Kelelap dia kalau banjir. Ya, Bang. Dari mana? Antar. Di sini juga ada keluarga. Capek nggak? Nah, kalau pada ini langsung aja. Sampai tinggal, Bang. Iya. Ini Pak. Oke, ya. Assalamualaikum. Siap. Silakan. Bang. Udah di sini aja deh. Kita berangkat nggak orang. Banjir mana? Sampai saya tinggal, Pak ya.
ini cewek nih. Ini dia nih baru datang dia. Si cantik baru datang cantik. Masa nggak bisa? Kartunya expired itu. Tuh kan? Jangan begitu dong tangannya. Jangan begitu tangannya. Hujannya semakin deras. Perkiraan banjir Kelapa Gading. Kita pilih berapa mana banyak? Mana? Itu. Iya kan? Kartunya apa? Isinya apa? Coba cari namanya. Bapak yang tinggal apa? KTP tadi dia. Ini kali ya? Namanya Ya, siapa? Betul. Yang salah aja gitu ngomong. Iya. Alam susah ya? Iya, jauh banget. Udah tuh. Loh. Lagi. Loh. Nah, udah. Ya, begitu. Ya. Ibu. Ya. Ayo, Itu udah kurang bodoh. ribet. Ada KTP nggak? Oh, ribet. Aduh. Ayo, Pak. Ya.
Siap. Bos. Siap. Mati, maskernya ada. Oke, siap. Tadi, Siap. Bos. Siap. KTP 3. Mana ya? Dari teman sekali, mana ada jeruput air hujan. Sampai di sini dulu kawan-kawan. makanya kelapa cekir barat luas belum mana Pak? Dalam. KTP tinggal. Dikit ya? KTP-nya, Pak. Oh, KTP-nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masuk ke